Саламатсыңарбы, балдар? Кыргыз тили сабагы башталды. Жок, Раяна, жазбайбыз. Когда надо будет писать, я сама скажу. Саламатчылык, Асема. Бүгүн 7 октябрь, шаршемби. Саламатчылык, Элеонора. Мен силерге саламатчылык дыхам. Мен силерге жакшы маанай каалаймын. Саламатчылык, Азалия. Маанайыңар кандай? Сабакка даярдангыла. Китеп, дептер, калем сабыңарды алып, сабакка даярдангыла. Саламатчылык, Исмаил. Азаматсыңар. Сабакка даярсыңарбы, балдар? Эң жакшы. Бүгүнкү жакшы, Элеонора, азаматсың. Бүгүнкү биздин жаңы темабыз менин чоң атам деп аталат. Менин чоң атам. Менин чоң атам. Бул жаңы тема. Бүгүн сабакта сандарды туура айтабыз. Будем считать. Ата-энеңердин жашын айтканды үйрөнөсүңөр. Научитесь рассказывать, сколько лет родителям или родственникам. Раяна, тогда возьми листочек. Тексты окуп которобуз. Будем читать и переводить текст. Кайталоо. Туура санагыла. Барыңар кайталагыла. Все повторяйте за мной. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Дагы бир жолу кайталайбыз. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Эти слова вы запишите в словарь, если у кого нету. Запишите после урока. Сейчас не успеете. После урока у вас еще будет возможность посмотреть эту презентацию, этот урок, и запишите в словарь. Канча. Жазгылачы, бул кайсыл сан? Напишите мне. Туура, Асема. Асема биринчи жазды. Айбике туура жазды. Туура, Раяна. Дагы ким жазат? Данайым, азаматсың? Жок. Данайым 12 эмес, Данайым ошибка. Бикхан туура. Жакшы, Алим. Жакшы, Алим, азаматсың? Азалия. Азалия. Слово 20 Азалия написала неправильно. Подумай, как надо писать. Вторая цифра. Бул кайсы сан? 20. 20. И еще туура, Исмаил. 22. Жакшы, Асема, туура жаздың. 22. Данайым. Нет, неправильно, Данайым. 20. Саадат. В слове 20 ты пропустил еще одну букву «ы».
Нурайым тура жаздым. Жақсы. Следующая цифра. Садия слово джирма неправильно написала. Тура. Исмаил тура жазды. Айгүл. Беш. Там нету беш. Джирма. Азалия опять неправильно. Нурдөлü тура. Айдин тура. 35. 35. Тура Садат 35. Асема тура жаздым. Тура Раяна. Жақсы. Жақсы, Асема. Азаматсың Элеонора тура. Жақсы. Кейінгі сан, артықы сан, бұл қайсы сан? Тура Алия. Алия бірінші жазды. Бұл 44. 44 деген сан екен. Тура балдар. Азаматсың аранда дағы бір жолы қайталайлы. 11, 22, 44. Элеонора неги, а 40. Тура Санжар. 35, 44. Жақсы, Темир. Тура. Ең жақсы. 57. Бұл қайсы сан? 57. Напишите все цифры сразу. 57, 61, 73, 89. Только по порядку, чтобы было. 95. Тура Исмаил. Тура Алия. 73, 80 Сада Тура. Нет, писать не надо, Раяна. Тура. Жақсы балдар. Тура жазып атасыңар. Тура Айгүл 95. Тура Нурайым. Санжар азаматсың. Айдин азаматсың, ең тура. Ең жақсы балдар. Значит, 57 это 57. Тура Азалия. 61 это 61. 73 73. Асема азаматсың. 89 89. И 95 это 95. Азаматсыңар балдар, ең жақсы. Есіңерге тұтқылам. Запомните. В кыргызском языке, как и в русском, слова делятся на слоги. Слог переводится мун. Например, не бере. Не бере. Долгие гласные образуют один слог. Күлөр. Долгие гласные не разделяются. Слог, который произносится с особой силой, называется ударным. В кыргызском языке ударение почти всегда падает на последний слог. Пример. Мисалы. Апа, бөбөк, карындаш. Апа, бөбөк, карындаш. Вы заметили, что ударение падает на последний слог? Давайте тогда на примере. Элүү, күчтүү, 70, 80, байке, жашта. Элүү пишется двумя ü, Данаим. Элүү. Теперь вы разделите эти слова менде, телефон, тоолор, суулар на слоги. Сразу все слова пишите. Менде, телефон. Нет, не эти слова, Нураим. Вот где синим написано. Менде, телефон, Тура Исмаил, телефон. Лучше написать все слова сразу. Разделите на слоги. Тура, Тура Залия. Вот, рядом Алим. Менде, телефон, толор, сулар. Разделите эти слова на слоги. Телефон, толор. Артемий, еще последнее слово осталось. Алим, ты не видишь? Вот здесь же. Нет, писать не надо. Телефон, Тура, Тура, Тура Садия.
Азаматсыңар. Раяна, ең жақсы. Азалия, последнее слово неправильно написала. Алим неправильно. Долгие гласные не разделяются. Вот теперь один тура. Толор, тура, жақсы, Асема. Дариха, тура. Тура, Алим. Жақсы. Жақсы. Жақсы, Азалия. Жақсы. Демек, мен де. Телефон. Толор. Сулар. Тура, Нураем, Азаматсың. Почти все ответили правильно. Молодцы. Ең жақсы, Азаматсыңар. Жақсы. Азыр балдар, жақсы Санжар. Садия, Азаматсыңар. Азыр балдар, ырды көркем оқулар. Давайте внимательно прочитаем стихотворение. Повторяйте вместе со мной. Чорумду чоң атам, жасап берді қамыштан. Тала дайра тыңдашат, мукам үнін алыстан. Туралин. Чор – это свирель. Вот картинка. Мукам үнін – мелодичный звук. Тала дайра тыңдашат. Поля и реки будут слушать. Значит, дедушка сделал мне из камыша свирель. Поля и реки будут слушать мелодичный звук свирели. Это переводится так стихотворение. Нет, писать не надо. А теперь еще раз повторим это стихотворение. Дағы бір жолу қайталайбыз. Чорумду чоң атам, жасап берді қамыштан. Тала дайра тыңдашат, мукам үнін алыстан. Ырды толықтап, көркем оқуға. Бұл ырда қайсы сөз жоқ? Жазғыла. Каких слов здесь нету? Чорумду, жасап берді қамыштан, дайра тыңдашат, писать не надо. То есть вы сейчас мне напишите смс-кой. Просто атам. Вот, Исмаил Азаматсон, чоң атам. Тура Нураим. Не просто чоң ата, а чоң атам было. Тура Айкуль. И второе слово. Екінші қайсы сөз жоқ. Первое слово мы нашли. Чорумду чоң атам. Жасап берді қамыштан. Бұл жерде қайсы сөз жоқ? Тура Асема. Дағы бір сөз жоқ. Еще одно слово. Тура Бихкам бірінші жазды. Бұл сөз тала. Бихкам первым написал, это слово было тала. Нураим тала пишется с двумя а. Асема Тура. Тура Элеонора. Тала, дайра, тыңдашат. Азалия неправильно написала. Алия Тура. Тала, в конце долгая гласная а. Тура Садия. Мукам үнін алыстан. Ең жақсы. Азаматсыңар. Тура Азалия. Жақсы. Азыр балдар, тапсырмаларды атқарғыла. Дептерге жазғыла. Да, это надо записать в тетрадь. 7 октябрь. Тема менің чоң атам. Екінші көнігü. Чоң атам. Үлгü это образец, да, дети, не забыли? Чоң атам 65 жашта. Чоң атам 65 жашта. Это образец. Остальные предложения мы также запишем в тетрадь. Чоң эне. Какую букву здесь мы напишем? Да, писать, Айкуль. Чоң энем 41 жашта.
Мы это упражнение выполняем. Здесь у вас есть образец. Посмотрите на образец и запишите в тетрадь. Жетинчи октябрь менин чоң атам. Экинчи күнүгү. Чоң атам – это значит мой дедушка. Алтымыш беш жашта. Чоң эне. Чоң эне – это бабушка. А если мы хотим написать, что это моя бабушка, какое окончание мы здесь должны дописать, дети? Правильно, Алим. Чоң энем 41. Кыргызча канча болот? 41. Туура, Алия. 41 жашта. Чоң энем 41 жашта. Туура, Алим. Экинчи сүйлөм. Апа жашта. Туура, Асема. Апа – это мама. А если мы хотим сказать, что это моя мама, 41 буквами пишем. Тура. Менин апам. Или просто напишем апам. Менин апам. Апам – это обозначает, что это моя мама. Апам. Тура. Тура, Азалия. Канча жашта? Канча жашта, балдар? Бул кайсы сан? Тура, Айбеке. 39 жашта. 39 жашта. Жакшы. Кийинки сүйлөмдү жазабыз. Байке, эже, ага. Байке, эже, ага. 31. Где здесь 31, Данаим? Здесь нету 31. Глеб Барановский, что ты пишешь? Жазгыла. Это упражнение всем понятно, как выполнить? Чоң эне, апа, байке, эже, ага. И мы пишем, сколько им лет. Цифры пишем буквами. Яхшы, балдар. Я знаю, что это просто упражнение. Мы сейчас это упражнение выполняем. У нас еще будет задание, что вы напишите, сколько вашей маме лет. А пока пишите эти цифры. Кто не успел, дети, напишите после уроков. У нас еще есть текст, а то мы не успеем. Сейчас мы перейдем к другому заданию. Хорошо? Тексті оқуға. 28-ci bette 3. könügüğünü okuğa. Bu çoğun atam. Anın adı Japar. Al 75 yaşta. Это мой дедушка. Его зовут Джапар. Ему сколько лет? 75 yaşta. Сколько лет? Правильно, Исмаил. Тура. 75 лет. Ему 75 лет. Жақшы. Тура. Нет, это не домашнее задание. Бу менин чоң апам. Анын аты Шаршебүбү. Ал 65 yaşta. Это моя бабушка. Ее зовут Шаршебүбү.
Ей, правильно, Аим, Артемий молодец, ей 65 лет. Тура Нуркыз. Бұл менің атам. Анын аты Сырғақ. Ал 40 жашта. Тура Нурдөлү. Молодцы. Это мой папа. Его зовут Сырғақ. Ему Тура. Молодцы. 40 лет. Тура Нурдөлү. Артемий молодец. Данаим Азаматсын ең жақсы. Бұл менің апам. Анын аты Кенже. Ал 35 жашта. Это моя мама. Ее зовут Кенже. Ей, Айкүл жақсы, 35 лет. Санжар Данаим тура жооп беришти. Ең жақсы балдар Элеонора Азаматсың. Бұл менің байкем. Анын аты Санжар. Ал 13 жашта. Это мой брат. Его зовут Санжар. Ему? Нет. 13. Нет, Данаим тура. 13 это 13. Ему 13 лет. Тура Айкүл. Жақшы, жақшы Нурайым. Азаматсың Санжар. Артемий молодец. Бұл менің эжем. Анын аты Айжан. Ал 15 жашта. Это моя сестра. Ее зовут Айжан. Ей сколько лет? Тура. Тура, Алим, Санжар, Азалия, Саадат. Тура жооп беришти. Тура Айбеке. Ей 15 лет. Ең жақсы. Менин атым Азат. Мен 8 жаштамын. Меня зовут Азат. Мне Тура Данаим. Тура Алим. Мне 8 лет. Менин атым Азат. Мен 8 жаштамын. Айбеке, 88 получилось у тебя. Тура Глеб, Азалия. Глеб молодец, правильно. Менин атым Азат. Мен 8 жаштамын. Меня зовут Азат. Мне 8 лет. У вас в тетрадке тоже должно быть такое предложение. Только вы напишите свое имя и сколько вам лет. Менин атым, например, менин атым Азалия. Мен 8 жаштамын, 7 жаштамын, 9 жаштамын и так далее. Только цифру напишите буквами. Напишите на киргизском языке и буквами. Это приглашение. Рахмат Сания, я вас тоже люблю. Суроолорго жооп бергиле. Сенин чоң атаң барбы? Пишем оба или жок. Сенин чоң апаң барбы? У тебя есть бабушка? Сенин эжең барбы? У тебя есть старшая сестра? Сенин байкең барбы? У тебя есть старший брат? Сенин бөбөгүң барбы? У тебя есть младший брат? Значит, в этом упражнении мы должны с вами научиться говорить оба да, жок нет. Надеюсь, вы запомните. Оба пишется с двумя о. Хорошо. Азаматсыңар. Үйгө тапшырма, домашнее задание я объясню. На 29-й страничке после текста есть таблица в учебнике. Эту таблицу вы должны запомнить. Таблицу заполняете по тексту. Прочитаете текст еще раз. И эту таблицу надо начертить, я знаю, Санжар, начертить в тетрадь и заполнить. Эта таблица на страничке 29. Рахмат Эркин, мен силерди баарыңарды жакшы көрөмүн. Рахмат Айым, коңгуроо, мен билем. Вам домашнее задание понятно? И классную работу не забудьте написать. Мы же не закончили классную работу, не дописали. Азаматсыңар тең.